Өйтөкүнүнэн бучаска сылынныры көрөгөт бериибит сааланытыгар республикага уюр баардарын утары үлөтугунан барбылыста председателин бастыгы солбуячы Дмитрий Садовников брифинин көрөргөн ырабыт. Дмитрий Дмитриевич, здраво. Республикага уюр баардарын утары үлө бүгүнкүнгө кайда ытылда турар? Бүгүн республика күнүнөн уюр баардар агалыктарыттан 611 баар баарын белгилетебит. Бу баардар асбы болосаттары 1 миллион 210 гектар болар. Бу сутка хигер 1 баар эби эбилине 1 260 гага. Билгин биремега 114 баар баарын белгилетебит. Бу баардар 113 гектарга баалар. 114 баардан 100 баарын мурора жабыт. Бу баардар эннере 100 гектар габаллар, локализация не тут бахар габилле дуют, 1602 гектар габ. Бу бахар дага 1606 хеттеки юлери хиджер, 37 техника. Сутка игар без бахар умур орду бут. Он из самолет авиапатрулирования юлери хиджер, он хетте вертолет бахар умур оругу юлери. Манитенга ардагынгар хамолот атмосфера, Ан-26 атмосфера лёхме, он на алдын районыргар бланга турар. Джекускай коракка буро келле, бу буролар беги Усмая улухуттан, он на Хабаровской, Омурской, Хабаровской край, он на Омурской область бахардарын тенге келен. Сапта дехпен бахарабын, манитенга бу буролар, он на манык состояния. Неделя бутюгарды барын сабагалы бит. Тыл пятница кейга улар ер, ол кемегер улар ер түгенгер буру ахыга, онытын буруттан қарыстанадыларгар, масканы кателдергер, онытын жиға олар-оларгар. Мақтал. Айыр бахардарын тұғынан брифинді көрдігі салғы сүрін салынтан білсен. Кырджаастырынын билеттер олорор Капитоновкадагы интернат жээлерин бахартын сырактаак болууга мэребелкелетилер. Горный Лугугар уюр баарын содолум кенниттен бөхөлөк тулатын ырастыр үле сагаланына. Өбүгө сагаттан тенийбит сертоо мүгө сунна бай культура. Жыкускайгар Женикидзе болосатыгар хотугу агай ахсанына хомуктар берестивителлере мухоннулар. Кырджаастырынын билеттер олорор Капитоновкадагы интернат жагай күстөм такса ки олорор. Кинилерден аңары кыян кампат кымматчон. Бүгүн бахартын сырактаак болуунун номердагы Капитоновкадагы баарына час инструктордору бири беркелетилер. Санаттагы кырджаастыр жээлери 1911 сылдагы таас тутуу. Манна 9 темир автоматы аннактар. Бахар умулары терилер, крандар көрүдөрдөргө хосторго баалар. Үлхеттер бейлери анал уйрага аспыттар, бырабылары билелилер анан бири беркегай тагас кыгагас көстүбөтө. В целом еще этих кэп, барта срок барта вирекелемит, он лут, он эвакуационный выход, трейм барта еще в состоянии троллер, автоматический дар. Огнетушитель, багарный краннер, сигнализация, извещательдер, барта юлядилдер. В обстоянном ссылка и кита вирекелемит, ссылан арбола-вола, ол бирвекелемит, кажа, кра манны обучение, а инструктаж, он кра учение деви курдук. Горный Лугуга атамайны хелегер хүрбебер сылаа кабатчылар гулаккан уюр бахара бөхөлөккө кийрен лакан коромнюнун орбута. Онун таханан бөхөлөк тулатын лакан энине асыр уакка былжамбыта. Умайбыта уюр билген кихи харастыр хартынатыны катаны ракка жери таянсыдар. Быйыл экология министерствеетин сударыстыны сакаахынан бөхөлөк тулатын ырастыр үле сагаланына. Күн бүгүн сүүстөрдөн чага асыры ырастынына былаанга сө эбии сүүс агуханганы ырастыктара. Манна үстерилте сүрүннөн үлелер хетте техника тагыста уюру чөлүгер түхеритерехин чирчисинен Салахун маха уматан оннун растан күхүн саңа мастыралар доктора. Мандык терехин атамай адунын эхлектиригер ытылар. Рослис хос салатата калаха жарыгар, манна быхар сүйлете болбута. Ханнык участоктору били амбастыкынын растыбыт, онны кенелер оннулыргар умайбыт, ойур оннугар ханга титилор добыт тенан. Ол бихеги нехелекте информация хомуямут турорсу боппут. Он үксүн бу бихелек хоту өттүттен. Тогда, когда люди тварят тахтин, ты мне как элемент, будем
Республика прокуратура тегарикитенчи хурбе үстел бастыканарын түмүктөм оңнактатылар окурдук алты егер. Отут тынчыттан такса сокууна кеги болбут, алты тынчыттан такса буру яңголбут. Ону тең алты тынчыттан такса кеги петнес катардылыбытын хитнердилер. Хурбе улуска буру кеги атчабытын эттилер. Онтон күн бүгүн ага барабын көмүскө эн лаккан солталак чолан тулайы холдуру женнен катчы үбүлэхине 1 миллиард сокууйнан эбилден турар. Прокурордар эдебилеринен 96 миллионтан тасса хамнас ийе төлөнө, 712 тулайы хоого квартира уна жыйылар сертификат берилине, 226 элбе хоолоох ыгыл сир участогунан качылына 900 тасса ыгылга участок отногор качы берилине. Мутахнан прокуратура мериалан 600 сүрбе кихи сөптөх медицинский осмотр аста, 612 бели кихи реабилитация малларын ылылыр. Без игра малухан кин балыхатыгар көхесылджан жону көрер флюмам ден пас автобус конголовут көхесылджар медицинский комплекс келбите. Саңа техника таңалылан бүтен летин сағалаата сихилия матағыз төрбелек бөтсірдатар. Аммалықтақтырғыр онкология, туберкулез күрдік ирахан ирылары сәртерген амы техника. Дорубия национальный бірі екейтінен сүрбөй саңар миллион салковайнға алылы бұда. Саңа техника флюорографионна маммография медицинская аппаратарынан ханатылы бұд. Комплекс ханна бағарар тиен медицинская кетен көрінің местетігер оңырар кәқтақ. Бұл мұнда аппарат түйір біттірін кенде, специальный накопительге қайыр, онна ол накопитель тоқа тиер. Стационарға маммография тугар компьютерер тиер, онна флюорогена поликлиника тиер. Онна тутарына разы біраз көрен оларын результаттарын нөме күнер беттелер. Там бұл мұнда саға әргелік кере бар. Түріпчігі онна аммал ұлар. Саңа техника анығылу қардебілдерігі репеттер тәрілерінен, біраз лабаран дүлелер местелерінен толыру қачылылағы. Бүгін атақы үйрілі күн. Де, наконестан келін, де жоммут, әқ тенлер үші өдік сөбілен, үліліяқтыра дағаны, көрдіріяқтыра дағаны ден, оның наға әренебін. Урукку масыналарға таңын атақы олық компортабіліні бұғы. Маммография ден урут вообще да суха тенек выездной. Только эти общая диспансеризация по возрасту бараллыргар, джамутның докторына батча частан, батча часка ден урукку рентген аппаратка очыраттатан туран, иккелере час, жасуруян туран мыт доктор этебит. Онту онны маммография бейт біляғат, бейте даны требованилах. Флюман таңынлан бүтін аспынның елеттен номнуы өлетін сағалаата. Медицинский комплекс өңетінен тұхамыт жон, саңа техниканы олыс тұхалағын ұнна табыгастағын білетілер. Отын бейіған мұларға бұл жүй тұх аппаратура кәлін бейген әлене біт аны дұрубиетін қарыстырғыр әдді қарыстан әдді көрдірінен ұрықын ұрығылар ба күрдік жағандар бүтір наға тұхалақ болу жағаны біт. Маммография кейлен тастым, наға жүй табыгаста біт. Нәйлектері бұрын өліктер. Мұқырдық флюмам мемлекетін графикінен нәйлектерге тақсан үлелер болуға. Маныға сыл бүтердері бары нәйлеге қабарығар, сыл сұрып тұрар. Тамара Сметанина, Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениеті, Амма. Бир сырынан оғын осколаға тәрейені тыққа сөп, ол күрдік жүкілскайғы комсомол болосы тұғар хүйерек тәбірінің таңған сабына тұйылыр жар банкарылында. Урбанеттар оны тәрілтелер табардырын дәлетші тағаран балаған үйін түрдігі дері үләдектірі. Оскола форматгар тием, эреттери кергесылджан күрдіққа итинне уырулы бұд манна ұяммыд. Роза Тимофеева Чурапчыттан анан кейден, икі олғыр бүрікелерін селетчіктерін ұлнам, үшігей тигілеғын ұрас тиктеғанейін, үйіз сылын нар бір мағынтан бұлар. Качествовадынан ең үшігей, онна многодетнайларға скидкалар оңыралар. Чепчетилеға атылыр, атылғар кейеға иккенлергер бұдан ордуға білдер. Осколы бағарын тәриетчілер арас акциям үгеске күбілуйда дилдер. Қас неделі айы оңы ұтылыр, ол күрдік аз бұқаға участығы оңыныр. Оны келен күттің үйірі көте осколаға білімненің. Оғыны осколаға терейен берген үйті үпқарчы қайдағыттан тұтылықтақ. Маңынайғы класқа атарар болаққа бір өрінәчіне уантын тақсаты ғыншаға таңынларағын өрінер тәбірінен атылағын. Олар әрі сыына аспыт сылғы ара-бара ден атылатшылар әтелдер. Туфли, лоферы, тағыз бөтінгі деме сезонные. Түхінші 2 мүхіқтен, үстіхінші 5 мүхіқ қадылы.
Оскола бағарғар тардылы бұд балақыларға кенегелерінен тетеретерінен әргенер терілді урбанет әлдіқ. Кейдіққа табардырын туғынан үйі тоғы кепсейлер, саңа тағырылары болық сон берелдер. Жаннар үксін білген барытын Наготова бар. Олеген, примерно полтора тұхынша барар. Нешетай Рюкзаков. Төрөбүт ийетылы иңерер суруулары уусуран айынылары манна мие теничи тардыбыттар. Кенегелери таанан өйсі дыйлыыр, толкую, күйхүрдер оңюлар, чалқай өңнеок тайбараңнар арас сыналақтар. Холбыра лото, домино, күрдік тарылар балылар, онын холбыра оға, тылға, бұл ақсаңа, онына тулалыр әйгені өйлі тәрігер олыс индірегіне, онына бұл күрдек жарық болырғар, аналақ тарылар әме балылар. Кейі серген Кулгаға чөрбей оқ әрәрі, доны суықды қоттақтар жалты ағаларғыр тиелер. Арай үтуе саналақ урбаниттар бейбейлен жан көмірістіктіріне бор басқа бәліқ бұғытынан тұталар. Амарақ сана акцията 6 сылын ұтылар. Осколоғы олырғыр аналақ формалары, кенегелері, тетеріәттері, ұручкалары ұраллар. Отчығына бігеге именно адресна арас олыққа ұрақан. Білі күнін көрсе тәрілілер аты тұту жә сағыландам. Төхінен балағаны ячуға ғыр, сочынан жон өсіміз туағам, оғыларын сиетпіттерінен келен кетерден кәмейден баран ұлықтырам. Екатерина Мосова, Иван Сарыкумов, Жүкускай. Әбігі сағаттың тіні бетсер том үйге сонна бай культура. Жүкускай ғаржың кетзі болосы тігар құтуға ғайықсан ағымықтар бересті бетелері мұғындылар. Кенер бүгін нұроттыр керділерін ағы бірағаниктарынан әлбәқардың еттілер, халықтырын жақтырын енеке бұланларын ұрыттылар. Саға сірегер күн бүгін әбәнлер, әбәнкелер, юкагердер, далғанлар, жүкчалар, елі ақты колорон, өләділер қамсылылар. Бүгін бұрағанекі бігеге консерт ғаттолыра кәлдебет ендігір ансамбыл. Бүгін бігін өрі көте бұқыты дұйты ансамбылы боламын. Дінлері ғаддәлі бұрағанекінен ғаддәлі кәлдебет, онына тұққа сына тақсыны бүгін бігі толыра бұр. Бұры білдерге кейін қорыққа қиылақтыр спортивный фестивалер ұйытылды. Ол күрдік бүгін Туймада стадионға, ескен күрдік ұрыққан ұрыны көйбіт оғыларғанан бұл жанның тыға мастер-кластер еділер. Тірәген оғыз кенен салаты үбебе сылығарананыға. Оты білдерден әлбақ бар, лүхқа атлетика ден, бұлғой стерба ден, онында седі көрінлер балдыр, добат ден. Ну, хочешь стрелять, хорошо стрелять, надо стрелять, поговорка бар. Олен, тогда бақты тағын, ну, все, сайдын барнер. Бұл жаста алсын ұмыт етінне кірсе қадері.